Kapıda it kaptı, kattı kaptı, kaptı kattı. Kıs kıs pasa, kıs pa, kıs ış pasa, kıs pa. Ümit tübütte, tütte, tübütte, tütüp bitti. Kusi kusige kusi kursetti. Kusi kusige neşi kusi kursetti. Kusinin kusige kursetken kusiu bisiu. 10 бүгелекке 10 көбелек келіп қонды. 10 бүгелек 10 бүлек, 10 көбелек 10 бүлек кетті. Абат абдырағыш па, абақ абдырағыш па, абат абдырағыштау, абақ қодыраңдағыштау. Омартаға балалар барар, балаларды аралар талар. Қырқада қырқ арқар бар, қырқ арқарда ағар қар бар, алтар қарда марқар қар бар. Үш кіші ішік.